Kata penaruh. Mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan, tuhu mbelin kal keleng ate Dibata si nemani kegeluhenta. Maka i bas tahun enda pe tetap iatankenna kita lako ngerayaken wari ketubuhen Tuhanta Yesus Kristus, Ia si mulia, Juru Selamatta manusia. Ipeterukna baNa jadi seri ras kita, nggeluh bagi manusia, gelah kita terkelin. Mari dage senina ras turang i bas Yesus Kristus, pesikap pusuh perukurenta, lako ersembah dingen ngataken bujur man Dibata i bas kebaktin enda ras. jumpa kita wari raya e si ende. Sendah jumpa kita wari raya e, peringeten tubuh Tuhan Yesus e. Nusur ndahi kita Mesia e, keriahen kami. Ermulia me Tuhanta, e sipuji me gelarNa. Perdame nibere Dibata, Tuhan Yesus kami. Mari kita ku kuta Betlehem e, muji man Tuhanta Yesus e. E tinenges Tuhan si perkuah e, Dibata Bapa e. Ermulia me Tuhanta, e sipuji me gelarNa. Perdame nibere Dibata, Tuhan Yesus kami. Bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Mejuah-juah man bandu kerina kam si reh ndahi kemulian Dibata. Damelah min geluhndu, erkiteken keselamaten si ibereken Dibata man bandu kerina. Amin. Si enda maksudna kerina manusia, sebab labo lit lainna kalak Jahudi ras kalak Junani. Sada ngenca Tuhan, e me Tuhan kerina manusia. Erpalasken Kitap Roma bindu 10 ayat 12 enda, mari sipuji Tuhan. E maka genduari mari ka siperdiateken liturgita, bengket kita i bas bagin pepituken, kinata kegeluhen permata. Mari sibenaken. Tuhan Jesus Kristus nusur ku doni enda, gelah kita erdame ras Dibata. Ise pe kita la erndobahen i lebe-lebeNa. Keleng ate Dibata erbahansa manusia terkelin. Keleng ate Dibata me si erbahansa kita meherga. Kam ipilih dingen ialoken Dibata jadi anakNa, labo erkiteken rupa ras biakndu, tapi ban belinna keleng ate si lit i bas Ia nandangi manusia. Ngaku kami, Tuhan, langa kami beluh ncidahken rupa. Alemi dingen ajari min kami ngelakoken bagi si ngena ateNdu. Siakuken kerina salah ras dosanta, bengket kita ku bas berita pengalemi dosa. La ate Dibata anak-anakNa bene i bas kegeluhen si la erguna. E maka tetap kita ialemi dingen ipelimbaruiNa. Nina Tuhan man kalak si ngakuken dosana, "Sebab bage pengkelengi Dibata doni enda, e maka iberekenNa AnakNa si Tonggal, gelah ola bene ise pe si tek baNa, tapi gelah dat kegeluhen si tuhu-tuhu, si la erkeri-kerin." Erpalasken Kitap Johanes bindu 3 ayat 16, mari sipuji Tuhan. Ope denga siterusken, mari ka sisaksiken persembahan tari e terang dah. Johanes 1 ayat 4 seh 5, i bas kita nagani lili Natal mari sipuji Tuhan, berngi e enggo kepe Yesus reh ku doni. Kekelengen ni Tuhan, permata si nikelengi kami, anak sekolah minggu juga, mari sibuka Pustaka Si Badianta. Kita ambil dari kitab Jakup, bindu 2 ayat 1 seh 4, adi bahasa Indonesiana Jakobus bindu 2, pasal 2 ayat 1 sampai 4, iban kami i bas bahasa Karo, nina Kata Dibata bagenda. Ola rayo-wayo. O senina-seninangku, selaku kalak si tek man Tuhanta Jesus Kristus, Tuhan si mulia, ola kam rayo-wayo. Umpamana, reh ku perpulungenndu sekalak bayak, make cincin emas, ruisken uis mejile, bage pe reh ka sekalak musil, uisna pe merigat-rigat. Adi hamaten kam man si mejile uisna, janah nindu, "Mari, ku tengah kam kundul," tapi si musil ipelepasndu tedis ntah pe nindu, "Arah duruina me kundulken," salah kam, rayo-wayo kam, dingen perbahanenndu e erpalasken sura-sura si la mehuli. Seh i jenda me pengogenta. Ya. Perpulungen ni Tuhan, mejuah-juah man banta kerina. Ya, sebelum kita tampilkan yel-yel kita lagi, man anak Permata Jumpata. Mana passwordnya? 1, 2, 3, ya. Ai lenga meriah e. Enggo begindu nande? Lang me. Kam Permata begindu kai nina ndai? Lang, siulihi. Kerina Permata Jumpata berdiri. Perintah dulu. E maka kerina kam Permata Jumpata, mana passwordnya? Sekali lagi, adi lit kin gerakenna, bandu gerakenna Permata. Ya. 1, 2, 3, ya. Oh, enggo idah? Enggo. Banci kam kundul. E gia lo dalih. Sebab menciptaken cepe nina tahun si lewat nge. Enggo ukurina 1 tahun sendah denga tampilkenna. Ia, labo dalih. Ia, perpulungen ni Tuhan. Adi nandai Permata Jumpata enda pe lit ka yel-yelna, passwordna, siban ka yel-yelta. Adi naning kami kari, "Hurra!" ning kami, maka nindu kerina, "Ula rayo-ayo." E maka ning kami ka, "Haleluya!" ning kami, "Puji Tuhan!" nindu. Siap? Adi endeken kami ka kari, kam pe harus iendekenndu. Siap? Siap. Hurra! Haleluya! Puji Tuhan! Haleluya! Puji Tuhan! Haleluya, puji Tuhan! Hurra! Iya, jago kap kerina ri. E saja dahinta enggo setengah jam ari. Dung e enggo banci kita mulih. Si pelanda perkolong-kolongta ri. Iya. Perpulungen ni Tuhan, terkhusus man bandu, agi-agi kami Permata, anak-anak kami Permata. Satu waktu, kita percaya atau tidak percaya, cerita enda pernah terjadi ketika aku masih SMP. Kuakap ntah genduari lit denga ntah lang, la kueteh ya. Ada siaran televisi gelarna On the Spot, pernah begindu? Sekarang masih adakah itu? Oh, masih ada. Jadi kepeken i bas On the Spot ndai, ya, anak sekolah minggu, tenang dulu, nakku. Anak sekolah minggu duduk bagus, tengok ke depan, jangan cakap-cakap sama temannya. Jangan cakap-cakap sama temannya, lihat kemari. Nah. E maka i bas sekali cerita, ada seorang anak perana, maka nina man mamakna, "Mak, aku akan pergi jalan-jalan dengan para teman-temanku," nina. Ini masuk TV ya. "Kuja kam lawes, nakku?" "Ya, biasalah orang muda. Ya, biasalah anak muda, Mak, kuja kari kap kami meriah, ku je kami." "La kena ermulih, nakku?" "Enggaklah, Mak, masa pulang, enggak mainlah." Bagem kira-kira ya bahasa Indonesianya. Lalu ibunya bilang begini, "Nakku, enggak apa-apa pergi. Tapi di dalam perjalananndu dengan teman-temanndu, bawalah Tuhan Yesus dalam perjalananndu," nina. Lalu sang anak bilang, "Hah? Bawa Tuhan Yesus? Mobilku enggak muat lagi, Ma. Ngapain Mama suruh bawa Tuhan Yesus?" "Ih, enggak boleh gitu, nakku. Sertakan Tuhan Yesus dalam perjalananndu, supaya aman perjalananndu ras teman-temanndu e." "Sekali nari, Ma. Mobilku enggak muat untuk yang namanya Tuhan Yesus. Biarlah Tuhan Yesus itu nanti di garasi, di bagasi aja kutaruh," nina. "Tuhan Yesus di bagasi aja deh. Enggak usah ikut, tempat duduk untuk Tuhan Yesus sudah enggak ada lagi," nina. E maka berkat me ia ras teman-temanna ndai, kepeken terjadi satu kecelakaan yang luar biasa. Dan semua bagian mobil ini meseng kerina. Dan ternyata setelah dilihat, hanya bagian bagasi yang mulus tanpa ada api apapun. Ya. Hanya bagian bagasi lang, kerinana rusak berat, kerinana rusak berat. Hanya bagian bagasi mobil ini yang tidak terkena apa-apa. Jadi cerita ini ketika itu di dalam TV mau menerangkan orang percaya atau tidak percaya, tapi ucapan anak perana enda ndai, "Tuhan Yesus tidak lagi muat di mobilku, mungkin nanti dia bisa duduk, dia bisa berada di bagasi, karena kami tidak lagi muat untuk duduk." Itu terjadi. Kita percaya atau tidak percaya, berita ketika itu dalam on the spot mau mengatakan bahwa benar-benar Yesus berkuasa. Itu yang mau disampaikan ketika itu. Orang muda, aku piga-piga kucatat i jenda yang berhubungan dengan orang muda. Menurut data WHO, enda Organisasi Kesehatan Dunia, bahwa menurut data WHO, sekitar kurang lebih 8.000 orang di dunia meninggal akibat bunuh diri dalam 1 tahun. 8.000 orang meninggal dunia dalam 1 tahun, janah nina, usia yang produktif, usia muda, itu yang paling banyak dalam peristiwa bunuh diri. Janah nina, dan yang paling banyak bunuh diri, kam tahu jenis kelaminnya apa? Iyalah, kalau nggak perempuan, pasti laki-laki. Me bage. Jadi nina, menurut data, yang paling banyak tingkat bunuh diri itu ternyata laki-laki. Ya, laki-laki. Kenapa? Karena memang mungkin di belahan dunia ini, garis patriarkal mengalahkan garis keturunan ibu. Patriarkal ningen e garis keturunan bapa, di mana laki-laki memiliki beban yang lebih dan dianggap laki-laki itu tidak boleh mengeluh karena dia harus kuat. Laki-laki itu harus tegar, harus kuat, nggak boleh mengeluh. Seh makana kedungenna kai, oleh sebab itu ketika mendapat persoalan, mereka atau laki-laki sering memendam sendiri. Janah kedungenna depresi. Kedungenna bunuh diri. E maka bersyukur kita, aku enggo kurang lebih 9 tahun setengah i bas klasista Baru Sibaya enda. Tingkat bunuh diri di dalam Permata lenga bo terkira lit. Lenga bo terkira lit si begi kami. Ertina ateku ngatakenca masih bisalah permata-permata GBKP, Klasis Baru Sibaya enda masih mampu menata dirinya, menata pikirannya. E ngatakenca bahwa masih lebih sehat. Itu yang pertama. E maka si peduaken, menurut data WHO, satu dari tujuh anak berusia 10 sampai 19 tahun memiliki masalah psikologi. Termasuk nge melala orang muda Permata i bas paksa genduari. Maka kai nina, satu dari tujuh anak mengalami yang namanya depresi, kecemasan, gangguan perilaku. Ini menurut data WHO ya. Seh maka kedungenna kai, orang muda zaman sekarang, dia susah menemukan identitas dirinya. E maka krisis identitas terjadi. Ertina kai, sulit menemukan jati dirinya. Dan banyak mendapatkan persepsi yang keliru dari media sosial. E genduari terjadi. Siperdiateken liturgita kerina. Dibata enggo tubuh ku doni guna nebusi dosa-dosa manusia. Erkiteken ketubuhenNa, kita enggo ibahanNa meherga. Kai dage tekadndu, tandana kam enggo itebusiNa? Erpadan kam ndalani kenggeluhen bagi si ngena ateNdu, Tuhan. Ngasup ngelakoken teman si pelain-lain, beluh aku ngergai kinirbagen. Sambar gia wari, sambar gia bulan ras tahun, salih gia jaman enda, tapi biak Dibatanta tetap kap seh rasa lalap. Kai dage tekadndu guna ngalaken kerina perubahan jaman enda? Ngasup kami, o Tuhan, ncibalken diri kami alu payo i bas pembagen ras megiken biak Dibata alu ernulung man gegeh i bas Dibata nari. Guna mpengasup kam ngaloken kinierbagen i bas kegeluhen enda, alokenlah pasu-pasu, idur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibata lah erdahin i bas kam, arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Jadi, man bandu kam panitia Natal enda bujur ikataken kami, i ja seh undangenndu nandangi pemerintahen si lit i tengah-tengah kutanta enda. Jadi, man bandu kam kerina anak-anak kami, kuakap ibegindu ndai kai nina pendetanta. Enda gundari penakit lit i bas kam anak muda nina, bas Permata. Si enda, enda ijagandu kal nakku. Adi lit kari umpamana rondongndu narkoban, pangen, totoken janah putusken saja. Latih naring bagi akapndu ras latih akap orang tuata. E maka adi lit kari rondongndu enggo narkoban, totoken ia, putusken. Me enggo nakku? Enda pernah kuidah ngaloi e. Uga nge man bandu kam anak kami si diberu e. Meriah nge ukurndu rondongndu narkoban, melang? E maka lit kari rondongndu adi enggo narkoban, totoken ia, sadarken ia Tuhan nindu. Jadi putusken, gelah ula pagi akapndu latih. E maka man bandu, man banta kerina, selamat Wari Natal. Jaga ya nakku, ula sempat narkoban. Sabna GBKP nina enda GBKP si malem. Malem ateta kerina guna menyambut hari Natal enda. Enda lit kari iban kami penukur lilin, ialokenndu kari bas waktuna. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Pertama lebe tetap sikataken bujur man Tuhan. I ja i bas perayaan Natal Permata i tengah-tengah runggun jumpata enda, banci erdalan alu mehuli. Jadi jenda ngerana kami, e me i bas pemerintahan Desa Tangkidik, bage pe sesuai ras undangenndu nandangi Hiskia Barus tah pe usaha dagang Tita Group. Rikut pe ras usaha kede kopi Berastagi i Yogyakarta. Jadi bas si enda kami lebe keluarga besar Tita Group ngatakenca melala bujur man bandu kam anak kekeleng kami, i bas enggo isehkenndu undangen guna memeriahken tah pe merayaken Natal Permata i tengah-tengah runggunta enda. Jadi, kerna ajar tah pe kata-kata nandangi kam anak kami Permata kerina, kuakap enggo me tangkas ituriken i bas pemerintahen Desa Sarimanis enda, asal e saja ikutkenndu, enggo me kuakap kari sikap kerina enggo termulia gelar Tuhan i bas kegelenndu. Jadi nandangi kam panitia, i bas keluarga Tita Group nari, kami pe ikut nge enda mbuat partisipasi guna mensuksesken Natal Permata enda. Jadi bas si enda keri, enggo persada kami, gegeh kami kerina i bas keluarga Tita Group. Enda lit kari buena 3 juta rupiah. Em belin kitikna, tetap Tuhan si masu-masu sukses kerna perayaan Natal enda. Bas si enda kari bas waktuna iendesken kami man bandu. Bujur. Selamat Wari Natal man banta kerina. Bujur kataken kami man bandu kerina tamu undangen kami si enggo isempatkenndu hadir bas perayaan Natal Permata Jumpata enda. Minta maaf kami adi mbue Natal nanga kekurangen kami panitia. Sekali nari, ikataken kami bujur ras selamat Wari Natal. Jumpata passwordnya. Bujur. Selamat Wari Natal Permata. Shalom Permata. Selamat Wari Natal. Oh, la dalih ya, mungkin. Oh ya, la dalih ya. Lemas, lemas kita lalap. Mungkin kena pe enggo bosan ngidah aku lalap bere kata sambutan ari. Ya, pertama-tama lebe bujur sikataken man Tuhan, sabap bekas pengarak-ngarakna banci denga kita pulung bas los enda. man kam si nihamati kami, kam Bapak Pemerintahan Desa si lit bas Sarimanis enda bage pe Tangkidik, bage pe man kam BP Runggun kerina ras kategorial, bage pe ras perpulungen jabu-jabu, bage pe man bandu panitia Natal ras pengurus Permata Runggun Jumpata. Mungkin kami la pedah mbuesa ngerana, em ngenca kata kami asa bancina man banta kerina teman-teman Permata, bagi kataku gelgel, mari kita saling menghargai. Orang tuata ngerana arah depan enda, tolong sihargai bage. Em ngenca kata arah aku, bujur man bandu panitia bas penenahkenndu kami pengurus Permata Klasis. Aku kami pe la beluh gedang ngerana, sebare em bujur. Selamat Wari Natal. Ya, bujur kami arah pengurus Permata Jumpata ngatakenca melala bujur i bas kehadirenndu kerina i bas teman-teman kami bas runggun-runggun nari. I jenda erpesingeti kami, aminna gia sekalenda ban GGA, mindo maaf, mindo kel kami gelahna tertib min kita i bas acara enda. Endam kata bas kami nari, bujur. Kategori bage pe rikutken kami pertua diaken kerinana. Si pemena lebe kataken kami, selamat Wari Natal man bandu kerina kam permata kami. Jenari piga-piga kami ndai bas kor si kundul, pas kal sanga khotbah pendetata, bicarna kin permata kami e lit mbarenda bas Tuhan Yesus tubuh, enggo jelas masuk Facebook bena ate kami, jadi tontonan. Engkai maka bage, bagenda khotbah pendetata, kerina kam si jemak HP-ndu, tungkuk kam kerina idah kami, mehamat kal kam kerinana. Jenari sibegiken tik kal cerita, kami enda pake kami waktu agak ndekah e, sabap kerina cakup kami. Juma Padang enda mbarenda ku Tiga Jumpa dehndu, la lit motor, erdalan. E maka lit sekalak perbapan ercatur ia kede, lebuhken diberuna ia. Ota kita ku Tiga Jumpa, enggo tubuh permenta nina. Ban langa dung caturna, e maka leben kam nina ban diberuna. Leben diberuna, enggo angkip-angkipna permenna si tubuh, latih kapna, berekenna man edana. E maka jenari reh me dilakina. Reh dilakina, e mejuah-juah silih. Ama sehat nge kerina, sehat. E maka dung bage enggo seh waktuna, mulih kita nina diberuna, mulih ia. Seh ia Juma Padang enda, bas kede denga imbangna ersatur ndai. Enggo kereh, enggo, ersatur ka kita, ersatur ka ia duana. I bas ia ndalan satur, sungkunna, kade nande permenta ndai nina. Kadena kak ndu katakenna ya? Kadena? La tehna. Ikut ia je, la tehna kadena permenna, dilaki teh diberu. E maka bicarna maba kado atena, kai me kak ndu banna ia? Mesera jawab samikin. Iya, jenari cerita ita tentang Natal. Natal, adi secara kasat mata dehndu, e la lan kal banci siban jadi tontonen. Jadi tontonen. Uga kataken maka Natal enda merupaken secara kasat mata, secara doni tontonen, kusungkun kam anak kami Permata. Beluhen kam asang kami. Guru Timur kai tandana ietehna Yesus lahir? Bintang, bintang berekor. Adi kin Guru Timus bagi kami mbarenda jemakna HP-na, enggo mis fotona e, oh bintang berekor, kalcek, kalcek, e maka mis kirimna man teman-temanna, lit idah kami bintang berekor nina. Berarti e dehndu tontonen e. Jenari i ja rende malekat kam kusungkun Permata kami? Ise pertama mbegi berita ketubuhen Tuhan Yesus? Permakan, kubegi jah nari permakan nina. Permakan enda ja inganna? Mbal-mbal tehndu kerina. E maka malekat je rende. Adi dilaki malekat e, ganteng kak ndu teh lang? Jelas ganteng mekin. Adi diberu ia? Enggo jelas mejile. Si sekalak mejile ras ganteng kak ndu rende, gua kak ndu sorana ya? Kuakap di atasen sora Pendeta Melda e. Pendeta Melda pe enggo luar biasa sorana jilena. Enda malaikat. Berarti dehndu tuhu-tuhu mejile untuk tontonen. E maka dehndu, kekelengen kami kam kerina Permata. Natal enda i samping tontonen, tuntunen ia. Ku ja kita tuntunna, gelah jumpa ras Kristus, bai Natal. Gelah jumpa ras Kristus. Apai kam enggo jumpa ndai ah? E maka dehndu, sekali nari adi khotbah pendetata, ia tanna enggo duana bage-bage nina deklamasi bagi mimpin kore, mateken HP-ndu. Kuatek kam ndai mostingsa kerina, padahal tungkuk kam. Ulanai bage anakku ya. Gelah ula bagi kata bapakta kepala desa enda ndai. Selain tuntunen, ia tantangen. Kai tantangenna? Tema Natalta. Jawabndu sekali. Ura! Enam tantangenna. Bujur ras mejuah-juah kita kerinana. Jenari lit kari baba kami lako nambahi penukur lilinndu kerinana, enda masing-masing kari kategori rikutken sektor nerahkenca bas panitia kerinana. Sekali nari, ura! Ya, ucapken kami selamat man kam Runggun Sukajulu ras Runggun Sambun. Sibere tepuk tangan si meriah. Kuli sekali nari. Shalom Permata. Iya, enggo meterem ya. I jenda babaken kami sada lagu si erjudul Tuhan Nuduhken Dalan. Cek.